Bekle beni Çolak. Bekle, geliyorum. Üzgünüm sarışın. Çok geç kaldım. Ayrıca bu sefer seni beklemekten sıkıldım. Şimdi sana son bir isim hakkı daha vereceğim. Birini daha kurtar. Merak etme, diğerini dolaba geri kapatmayacağım. Onun kafasına direkt sıkacağım. Sen nasıl bir hayvansın? Hadi sarı. Ver bir isim daha. Birini daha kurtar. Sakın Çolak, sakın. Zaman tükeniyor sarı. Saniyeler ilerliyor. Hiç zaman kalmadı. Lan senin hesabın benle, onlarla değil. Benim hesabım hepinizle. Ama önce sen gelip kafandaki kurşun hesabını vereceksin. Hadi ver bir isim. Bekle lan şerefsiz. Bekle lan it, bekle. Çok üzgünüm. Zaman tükendi sarışın. Hadi kurtar birini. Seni öyle bir geberteceğim ki saniyeleri bile hatırlamayacaksın. Saniyeler bitti bile. Eğer hemen bir isim vermezsen basıyorum tetiğe. İkisini de kafasına sıkacağım. Basmayacaksın. Hadi son bir isim. 3 2 1 Ateş! Allah'ın belası! Ateş! Piyango sana vurdu komutan. Komutanım! Komutanım! Ne yaptım ben? Ateş! Komutanım! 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 Komutanım, iyi misiniz? Karabatak! Cevap verin! Cevap verin! Alo Çolak! Çolak! Lan şerefsiz, cevap ver Çolak! Ateş, iyi misin oğlum? Çolak, cevap ver! Cevap ver şerefsiz! Lan iyi, cevap ver! Burada işler karıştı be sarı. Bu sizinkiler yine kahramanlık yapmaya kalkıştı. Kim kime vurdun? Kim? Hoppala. Ya sen bu oyun oynamayı hiç bilmiyorsun ha. Sürekli sürprizleri bozma peşindesin. Bırak o da sürpriz kalsın be sarışın. Geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Alo. Ben kıdemli Üsteğmen Yavuz Karasu. Karabayır Özel Kuvvetler Taburu'nda görevli bir tüm restoranda saldırıya uğradı. Çok acil kodla terörle mücadele ve özel harekete haber verin. Ambulansa çağırın. Ellerinde sivil rehineler olabilir. Dikkat edin. Abla, çocuğumu kaçırdılar, kuzumu kaçırdılar, benden canımı aldılar. Öldürecekler çocuğumu. Sakin. Ne olur. Bak bulacaklar. Bak bulacaklar. Ne olur sakin ol. Ben peşinden gidiyorum. Kafana çok ağır bir darbe aldın. Böyle gidemezsin Eylem. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ölmem. Gidiyorum. Bak. Bulunacak Ahmet Kartal, tamam mı? Ne olur. Merhaba. Merkez Caddesi Hürriyet Sokak No 15. Bir teröristin saldırısına uğradık.
Ha? Niye attın kendini ateşe? Komutanım, siz olsaydınız, siz de yapardınız komutanım. Yapmaz mıydım? Yapmaz mıydım be aslanım? Ha? Komutanım. Dayan. Dayan Ateş. Çıkaracağım oğlum seni. Çıkaracağım oğlum seni. Yok artık komutan. Bu biraz zor. Dur! Kilitleyin kapıyı. Dur! Ateş. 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 Çolak, diğerleri ne yapacağız? Çolak! Çolak! Hiç bu kadar popüler olmamıştım. Hayırdır hacı amca? Ne oldu orada? İyiler mi? Komutanım iyi mi? İyi. Karabatak? Neye batak? Açık sarı. Aslında onun durumu biraz şüpheli. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorum? Kahramanlık yapmasaydı diyorum. Ama öyle bir kahramanlık yaptı ki herkes asırlar boyunca onu konuşacak. Yaptığı kahramanlık hep hatırlanacak maşallah. Abi, bu it kesin bir şey yaptı komutanıma. Ben size diyorum ki Sarı komutanınız bu sefer yetişemedi. Geç kaldı. Kaybetti. Ve Çolak yani bendeniz. Ona öyle bir hediye verdim ki ömrü boyunca unutmayacak. Arkadaşınızın mezarını her ziyaret ettiğinde vicdanı sızlayacak. Ve vicdanı her sızladığında beni hatırlayacak. Emin ol o günleri göremeyeceksin. Daha fazla yaşarsan kanımız kurusun. Kanımız kurusun. Kurusun, kurusun. Burada işimiz bitti. Sarı'nın sürprizi de hazır. Çıkabiliriz. Çolak, içerideki adamları ne yapacağız? Öldürelim mi? Ya. Daha güzel bir fikrim var. Şu Sarı'nın pastasını biraz daha süsleyelim. Çıkarın bizi buradan ne olur ya. Ne olur bizim bir suçumuz yok ki. İşte beni tam da bu yüzden cezbediyorsunuz. Sizin suçunuz yok. Bizi öldürünce elinize ne geçecek? Doğru. Haklı. Ölümüne geçecek. Eskiden olsa intikam istiyordum. Eskiden olsa doğduğum topraklarda poposunu gezdirenleri gebertmek istiyordum. Eskiden benim doğduğum, büyüdüğüm ve öleceğim topraklarda
oyunlar oynayanları tek tek temizlemek istiyordum. Ama şimdi ne istiyorum biliyor musun? Kafamdaki bu çınlamanın durmasını istiyorum. Anladın mı? Anlamadın. Anlatalım. Çöz. Bırak. Korkma korkma. Bir şey yok, bir şey yok. Patlatmayacağım, patlatmayacağım. Tut şöyle. Tut, sıkı tut, sıkı tut. Çok da kolay. Sıkı tutacaksın. Hiç bırakmayacaksın. Çünkü bırakırsan, mandalı bırakırsan... Bum! Gördün mü bak? Hiçbir sorun yok. Ya şundadır ya bunda. Osudur. Oraya da geleceğim. Helvacının kızında. Helvacının kızı. Ben tepki verir misin? Hayır, hayır. Lütfen, Demek ki neymiş? lütfen yapmayın, hayır. Sıkı tutuyormuşuz. Değil mi? Sıkı tutuyoruz ki Hayır. patlamasın. Helvacı. Bakalım en çok kim tutacak? Dur direnme dur. Tut. Acıyın bizi. Bana müsaade. İşte biz yıllardır böyle yaşıyoruz. Anladın mı? Benim suçum değil. Benim hiç değil. Siz de bu arada dikkatli olun ki pastanın kreması üzerinize sıçramasın. Abla, çocuğuma bir şey olursa ne yaparım ben? Ali Haydar yetiş, Ali Haydar yetiş. Dur hemen kötüyü çağırma hemen. Eylem peşinden gitti. Belki bir şeyler bulmuştur. Yok. Yavuz da cevap vermiyor. Allah'ım ne oluyor bize ya? Ne oluyor bize ya? Tamam, sakin ol. Tamam. Ne oldu? Güler abla. Ben sana söyleyemedim. Daha doğrusu Yavuz insanları telaşlandırma dedi. Çolak bizimkilerin yemek için gittiği mekanı basmış. Bizimkileri almış. Var. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Hastane baskını için gittiler demiştin. Yavuz söylememi istemedi. Ben de şimdi Yavuz'a ulaşamıyorum. Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum abla. Yeter artık ya, yeter ya.
kahretsin. Sen sol tarafı tut. Siz ikiniz arkaya. Üsteğmen Yavuz Karasu, durumu ben bildirdim. İçeride kaç kişi var? Benim timimden 6 kişi var. Bir de yarbay yardam kaçmaz. Ne kadar sivil var bilmiyorum. Yedek ekipmanınız var mı? Var tabii. Adamlardaki cesarete bak. 7 tane özel kuvvetçiyi rehin almışlar. Onunki cesaret değil, delilik. Mermiyi yiyince kafaya iyice delirdi. İçerideki Çolak lakaplı terör örgütü lideri. Nakledilirken kaçan mı? Ölmedi mi o hali? Yakında. Ellerimle parçalayacağım. Eğer ben bu şerefsizi tanıyorsam kaçış planını hazırlamadan böyle büyük bir eyleme girişmez. Planı ne olabilir? Öğreneceğiz. Hadi o zaman. Gidip içeriden çıkaralım kardeşlerimizi. Eyvallah. Hazır olun. Ateş. Dayan oğlum, yetiştiler. Ateş. Hadi koçlar! Çözün. Çözün kendinizi. Nasıl sıkıyorsun? Ayaklarımı tutun. Aşık, iyi misin Aşık? Beynim aktı yeminle. Siz. Öbür tarafa. Hızlı, hızlı. Abi bir şey yapmamız lazım, yoksa delik deşik olacağız burada. Bekleyelim. Zamanı değil. Zamanı değil, bekleyelim. Ben her şeye razıyım. Çolak kaçmasın. Komutanım, siviller. Sivilleri kurtarmamız lazım. Fırla. Arkaya git. Sivilleri hallet. Dikkatli ol.
Ben içeri giriyorum, koruyun. Bırakma kendini. Ateş. Çıkacağız oğlum. Çıkacağız buradan. Komutanım. İyi misiniz? Komutanım hiç gelmeyeceksiniz sandım. Ne zaman geldin oğlum? Eyvallah komutanım. Kullanabilecek misin? Parmak persizleri ölür. Hayvan eti gibi dondurduğunu şişirirsiz. Sen mi özel kuvvet askerisin oğlum? Parmakları kesilmedikçe bu tetiğe basar. Hadi. Beceriksiz herifler. Adam gibi savaşın, adam gibi. Çolak, içeride durumları iyi değil. Fena kapana sıkıştık. Farkındayım. Dayan. Siz içeri. Çolak, eğer buradan gitmezsek sonumuz kötü olacak. Adam gibi savaşın, adam gibi. Yürü. Üç deyince. Üç.
Karabatak. Karabatak. İyi mi? Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Komutanım Çolak! Ne duruyorsunuz gerizekalılar? Patlatın, fırlatın, patlatın! Ne olur kurtarın bizi. Tamam. Artık dayanamayacağım. Parmaklarıma kramp giriyor. Tamam sakin olun tamam. Eğer bırakırsanız hepimiz patlarız tamam mı? Sakin olun. Sakın. Herkes sakin olsun. Kimse kıpırdamasın tamam mı? Ne yapacağız? Abi 3 deyince. Tamam. Sakin. 3. Ambulans geliyor mu? Yola çıkmadan haber verdik. Birazdan burada olur. Komutanım. Nabzı çok ağır. Çok fazla kan kaybı var. Eğer ambulans hemen gelmezse kaybedebiliriz. Dayanma abi. Gözünü seveyim ölme. Dayanacak. Kaybetmeyeceğiz. Yaşayacak.
Yavuz nerede? Çolak'ın peşinden gitti herhalde komutanım. Tamam. Siz de hemen desteğe gidin. Komutanım. Kaçtı şerefsiz. Olsun. Sonra hesaplaşacağız nasıl olsa. Burası sana emanet. Emredersiniz. Sonra bindi bir taksiye gitti. Plakasını alabildiniz mi? Çok karanlıktı, göremedim. Peki bulabilecek miyiz? Karabayır küçük bir yer. Çok uzaklaşmış olamaz. Zaten ekipler devreye geziyorlar. Çevirme noktalarını da oluşturduk. Fatma abla nerede? Sana sahip çıkamadım. Neredesin oğlum? Neredesin Ahmet Kartalı? Neredesin? Allah'ım sen onu bana bağışla. Sen onu bana bağışla. Fatma. Fatma. Fatma bana bak. Bana bak Fatma. Oğlum bulunacak, tamam mı? Erdemler bir gelsin. Buralarda bakmadık, delik bırakmayacaklar. Ahmet Kartal'ı da elleriyle koymuş gibi bulacaklar. Tamam. Kuzum. Geçecek. Efendim Nazlı. Hala annemlerde misin Bahar? Evet. Ya bir haber var mı ya? Biz ulaşamıyoruz hiç kimseye. Çatladık burada meraktan. Nerede bunlar ya? Nazlı haberler çok kötü. Bir terörist bizi rehin aldı. Sonra Ahmet Kartal'ı kaçırdı. Ne? Ahmet Kartal'ı mı kaçırmış? Kim kaçırmış? Nereye? Bilmiyorum. Fatma abla çok kötü. Yavuz'dan hala bir haber yok. Tamam, ben o zaman hemen eve geliyorum. Hayır Nazlı. Nazlıcığım. Bak hiç iyi bir fikir değil. Zaten polisler burada. Biz yapılması gereken her şeyi yapıyoruz. Tamam ama Bahar ne olursa olsun bana haber ver, olur mu? Tamam Nazlıcığım, haber veririm. Kapatmam lazım şimdi. Kardeş bir dursanıza. Bayrağın var mı? Var tabii ki. Nerede? Şehidimizin üzerine örtelim. Eyvallah.
Rahat uyu Battal. Al işte. Sonun erdin muradına. Bütün ömür bekledin. Sonuna yazmış Mevlam demek ki. Allah bize de nasip eder inşallah. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Efendim Bahar. Yavuz. Oh. Çok şükür. Neredesiniz? Çıktık şimdi hastaneye geçiyoruz. Hastane mi? Karabatak yaralandı ama diğerleri iyi. Erdem komutanım zaten Güler ablayı arar. Sen bir şey söyleme istiyorsan. Yavuz. Burada durumlar çok kötü. Ne oldu? Ahmet Kartal kayıp. Ne diyorsun sen Bahar? Ne? Hafızı arayan terörist bir kadın geldi. Hepimizi esir aldı. Eylem sayesinde kurtulduk. Ama Ahmet Kartal alıp gitti. Ne olmuş komutanım? Tamam ben hemen bizim çocukları gönderiyorum oraya. Komutanım bir şey mi olmuş? Haberleri iyi değil Hafız. Nasıl iyi değil? Fatma'ya mı bir şey olmuş komutanım? Ahmet Kartal'ı kaçırmışlar. Ne diyorsun komutanım? Kim? Niye? Bilmiyorum. Avcı hemen Hafız'ı al eve geçin. Nedir ne değildir öğrenin. Biz de hastaneye geçelim. Tamam komutanım. Abi. El kadar bebek kime zararı dokunur ki? Hafız. Ahmet Kartal'ımızı o alçakları bırakacak değiliz oğlum. Sıkı dur. Fatma'm. Kim bilir ne haldedir şimdi. Hadi aslanım. Dik dur. Hadi gidin. Hadi. Dur burada. Burada mı? Evet. Gecenin bu saatinde ne yapacaksın burada kızım? Sana ne? Al şunu yeter mi? Yeter yeter. Nabız burada kaybedebiliriz. Ne demek kaybedebiliriz? Yap müdahale yap. Ateş! Lütfen müdahale etmeyin lütfen. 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 Dayan oğlum. Alo. Çıktım. Ne bileyim ben çıktım işte bir yerden. Mezarlığın oradayım. Çabuk biri alsın beni çabuk.
öldürüp bırakmak vardı ama babanın yüzündeki acıyı görmeden olmaz.